Ntar aja Lim, malaman dikit jalanan juga jadi udah macet. Pada pulang, nggak ada orang. Lari aja, yang penting kan lihat si mama. Ganggu lagi. Enggak lah, dia tidur ya udah dilihat aja daripada macet lo gini hari lo kayak kemarin 1 jam. Kemarin jam berapa? 8 lewat setengah 9. Papa.